20 töötajaga Lõppe Agro OÜ on Lääneranna vallas üks suuremaid põllumajandusettevõtteid ja erasektori tööandjaid, aga ka innukas kogukonna toetaja ja väga hea koostööpartner teistele piirkonna ettevõtetele. Lõppe Agro harib ligi 3000 hektarit põllu ja rohumaid, kasvatades seal tera ja kaunvilju ning lutserni ja muid rohtaimi. Ettevõtte majandab ka kahte loomafarmi, kus on kokku ligi 9000 siga. Lõppe Agro on uuenduslik, arendab ja kaasajastab pidevalt oma tehnikat ning teadmisi ja paistab silma hea töökultuuri poolest. Ettevõtte poolt haritavad maad on suurepäraselt hooldatud ja taastuvenergia osakaalu suurendamiseks on rajatud 6 päikeseparki. Lõppe Agro tegevust iseloomustab läbivalt keskkonda hoidev majandamine ja seda nii mullaharimise, seadmete, põllutöömasinate või ka loomakasvatustingimuste poolest, kus on tagatud kõik ohutus- ja kvaliteedinõuded ning kaasaegne automatiseeritud ventilatsioonisüsteem.